Mada me a ungil el sils el mei er a rebek el chad. Kede luut el mer tia el press conference er kid er chelecha el Sunday. Ng di chelecha el sils e ng ongeru el ureor el diak longedei el ureor. E kede mo mengetmokl er tia el press conference er kid er a uchei er a bo lorael a president el mo er a omerael. Me ng ua ikel bek el tekoi el domuchel, e kede blechoel omuchel el oba nglunguuch, bo dongtii er a Pastor Balkuu Sandario, bo lebeskid a nglunguuch er chelecha el sueleb. Kede lmuut el kmal ungil el sils, kede kmal mereng a sueleb a Dios er chelecha el sils, er a klisichel a bedengir a rebek el chad. Tia kid a tekoi el kirel a tekingel a Dios el kirel tia el press conference er chelecha el sils. E betik er ngii el ngar er a Micah er a chapter 6, er a verse 6 el mei er a 8. Se ngera kmo msa a Rubak el Dios er a eanged sel bo kungull el meluluuch er ngii? Ak mo nguu a kot el ungil ngelekel a kerbou el dourur el tenget el mo er ngii. A Rubak ng ko el mo dmeu a rengul a lsekum ak msa betok el telael el sib, me a lechub e ng diak a ngmedel el omaoch el cheluchul olib. A dak mo tongetengii a ketengek el mo er ngii, me ng mo mengkad a belsek. Ng diak, a Rubak a mla subedid el kmo ng ngera ungil. Tia kid a longerchir er ngii er kid. Mo meruul a melemalt, mo olecholt er a diak el mengodech el bltikerreng, e mo oba ngar er eou el reng el olengesenges er a Dios er kid. Rubak el Dios el ngar er a eanged, aki kmal oldanges er kau, kmal mereng a sulem, kmal mesaul e Chedam el Dios aika el merekong el cheliloi el sils el kau mlengetikaik e merreres e mesebechakl er kemam. Chelecha el sils e Chedam el Dios e ke meskemam a techellam er chelecha el sils er a ongeru el ureor el ngar er a press conference el obengkel a president. E rokui el tekoi el mo medung e Chedam el Dios er chelecha el sils, bo el klebkellel a ngklem e lodengesel a ngklem, e bo el teketekel a belumam me a rechad el kiei el ngar er a chelsel, me a rechad er a belumam e Chedam el Dios, bo el klou a chad el rengrir er aike el rokui el tekoi el mekedmokl er a belumam. Me ng tikaik er tia el press conference el mo ulebengelel el oba llomes er kau me a bltikerreng er kau, dirrek a president a bo lorael er a uriul er a press conference, e bo lsebechakl el ngar er a ruel chimam el mo er a trip er ngii me a luut er ngii. Ki mereng a sulem di blechoel ngar er a ngklel a Jesus Kristus el Osebelam. Amen. Sulang e Pastor Sandario er a nglunguuch, e kede mera el uase kid a kmal ngeltengat el beluu, le kede oudios el beluu. Kede dirrek el kmal nguu tia el techall el kmal mereng a Dios, el kirel a kmal mle budech, e ungil sengkio er a sel sengkio el sils. Me di bo kot el uchul e kureng a sulel a rechad er a media. Me a sel Tuesday me ng diak el normal time el doruul a press conference. Ng di ua ikel bla announce a chief of staff a kebesengei er chelechang, ak merael el mo er a beluu er a Baku er a Azerbaijan. Chelecha el COP 29 a ngar er a beluu er a Baku. A Baku a kmeed er a beluu er a Iran. Ko di meskemiu a di kid a oumera el uase ng secure e safe, don't worry. A se kuk Iran a kuk ngar er ngii a ikang er ngii, e tia chimo er a beluu el diak el Iran. Ng di kid a modengei el uase kede mla chais a se kid a mo chedal sel, diak chedal, kede mo omuchel el chair a AOSIS for the next 2 years. Ambassador Sid a mo chair a AOSIS. E se klou a ultutelel ngar er a, le ng ua dongerachel er a ikel 39 el beluu, el ikel mekekerei el iungs, me klou a dobel el beluu. El ngar er a Atlantic, Oceania, me a Indian Ocean. E so, kede klou el ngerachel, ng di kede mereng a sulel a rechad er a kuk tirke el colleagues er kid er aika kid el mekekerei el beluu el kuk ngii tia Belau el uase tir a mo lead er tia el merael mei. Kid a medengei a se tia el, of course, sel dosaod a tekoi er a climate change, e kede mesaod a ikel ngii a kid a mla soiseb er ngii el mla mo meringel a klengar er kid el ng tekoi er a climate change. E a ta er a kuk bla dongu er a ikel mla merek el COP a ikel udoud el tuobed er kid er a loss and damage. Se dirk a melemolem el cheldecheduch, ng di chelecha a bai klou el chetituok el uase me aika el udoud el oltobed aika el beluu. Me kera mei er kid a mekekerei el beluu el ousbech a, mera el ousbech aika el ngeso. Te ng sel di one el disaster er a Pakistan e ng kuk kemdis el udoud el rokir. E me ng a klou a ultutelel a sel beluu el oltobed er ngii el uldasu a se aki mekekerei el beluu, ngodech e unique a challenges er kid, me ng kirir el omes er kid el telkib el oba ngodech el ues. Me ng ak medengei el uase a sechelik er a Prime Minister a kuk nukilei a diak el bong. Le ng protest er a se aika el meklou el beluu a not doing enough. Me a kuk other side a se me a lak debong e lak ngered e mekera. So kede melemolem el uase ng dirrek el kired el mong, e le ng kired el olobengterir e help er tir el mo medengelii a ngelsengesed, e mo meduch el olengeseu er kid. Me ng, of course, e kid a medengei a se ng dirk mlo merek a sengkio er a beluu er a Merikel, me ng ngar er ngii tirke el kuk ngar er a Merikel, tirke el mlo ngodech a osengir a tekoi er a climate change. Me ng part er a ngereled el kired el mekekerei el beluu el olekar a uldesuir a rechad e help er tir el mo understand a ikel ngii a dedak el mengedmokl el kirel a rechad er a beluu. Congratulate our veterans, elii mle Veterans Day. E kid a medengei a se ta er a uchul a sebeched el kiei er a beluu el mimokl, e sebeched el uase kede ngar er a kiei el ngar er a budech, a tirka el soldau er a beluu er a Merikel, el tir a mesebechakl er kid, e protect er kid me a uchul e ng sebeched el kiei el ngar er a selbechakl el beluu. E kid a kmal medengei el uase kmal betok el ngelekir a rechad er a Belau a mla mo soldau. In fact, aki mla er ngii a kora kirel get together er tir er a Sunday er a eungel a did. Te ouchais el uase ng tengelakl er a rokolem el veterans a mla mo smecher e medakl er a chelsel a beluu er a Belau. Ng di kid a medengei a se te betok el dart, me ng kelel a bo el tela el ngelekel Belau a mla ta el serve. Me kede mereng a sulir a ikel kuk nguu sulterir el mo er a klekerngel me a sebecheklel a klengar er kid a rechad er a Belau me a rechad er a beluu. Me ng kede mera el kired el mesisiich el oureor el kirel a kuk recognize a ikel tir a mla tokubets el kirel a klengar er tir el kirel a budech er kid, but at the same time, e kid a medengei a se kede ngeltengat e tia el mo merek el compact e ng ngar er ngii a ikel dirrek el mla tuobed el kuk tokubets el ngeso el mo er tir a veterans me sel di ngar er a Belau a mla ikel ngeso el kirel a ukeruul me a rokui el tekoi. Dirrek el kmal ungil a rengud, le ngike el kot el chad er a Belau el mlo chedal a Major League er a beluu er a Merikel, ngii a Bligh Madris, a ngar er a Belau er chelecha el sils. Of course, ngka a kilel er se er a Friday. E chelecha el taem e ng ulsekool er a Detroit Tigers. Se er a kot el mlo sebechek el meet er ngii e ng ulsekool er a Pittsburgh Pirates, e mlo er a Astros, e chelechang a ngar er a Tigers. Ng di mlo ngeltengat el through a kuk urered er kid me a embassy er a beluu er a Merikel, e ngii me a redil el kuk famous Olympian, e dirrek el sportscaster, ESPN, mera el sel softball player, Jessica Mendoza. A mle sebechir el mei er a Belau el me oldingel er a rengeleked, e klou a ultutelel e ng te kuk sebechir el mesterir a rengeleked a kuk beches el uldasu. E hopefully ng ungil el okesiu me a ungil role model, se el oumera el uasei, a lsekum ng soam el mo er a Major League, e ng diak lungil dolim a rrom, e dolam a dekool, e dola ice, marijuana. Kuk te ngar er a ikel positive role model enforcement. Diak lungil a de vape. Aika kid el mekekiongel a sel doltuu er a bedenged, e ng oitetud el mo diak sebeched el excel and do the best we want er a kuk tekoi er a sports. Me kede mereng a sulel a beluu er a Merikel, me kid el mlo sebeched el dmak, e ng ngoititerir el mei er a beluu er a Belau. A ta er a dulureor el obengterir a tirke el kmal soad a delal me a demal a ngka el Blai me a ngka el fiancé er ngii a blo lsebechir el mei el obengkel, me te mlei. Ng kmal ungil e kid a medengei a sei, a blechoel ukeruul a ngalek a sei a kot el klou a ultutelel. Kede kired el kuk mesa tengakl a one style, a bechil er a Kim. Ng mla ungil omekeroul er ngka el buik me chelecha el sils e ng, you know, he reached, I think, the highest level, kuk sel denguu er a tekoi er a yakiu, that's what you wanna do. Get to the major league, and he made it. Me kede mera el congratulate er tir a ngelekir, but more importantly, sel ngerachel a chedam me a chedil te support er ngii, obengkel, you know, ak mlo er a Phoenix el mo attend er a game, ak bong e te ngar er ngii. Me tirke el game el sel soal a buik e te kmal try el mo er ngii. And because you have to, se er a lekekerei el me klou. Tirke kom mla mo, a last el mei er a Belau, a buik a mle 8 a rekil. E ng mla mo lluich el rak me ng. Sei kid er a bo el 8 a rekil el mei er a chelecha el taem e tirke el di obengkel e ng. Tirka basically te di ngar er a year round training, diak el stop. E ng ngar er a year el little league el mera el mei er bab me ng. Ng uaisei ngak el uasei, even me chelecha el taem e kirel ngar er a training. Di ng, o sea, I have only 2 weeks. And I get back, I go into weight training and start hitting again, and it just, tia full time, klengar el diak el tobed er ngii me ng. Di te mera el ungil a rengrir el mla lmuut el mei, kmal soal el buik er Belau, kmal ungil a renguk me a mesterir a rebetok el chedal e. So he's gonna have a press conference e dirrek el mo dmu er a rechad, but Kede kmal mereng a sulir er sel kuk bltikerreng er tir el mei er a beluad e mei el, me ng mera el mesang a schedule er tir, e ng di te mei, kuk sel obengterir a rengeleked, give them inspiration and something to be hopeful for. Dirrek el oltutakl a dirk mla er a beluu er a Irrai, kuk mlo omes er sel beches el floating dock er a kuk Ngetkib er a beluu er a Irrai. Se part er a ikel kuk program er a ngeso er a beluu er a Taiwan el help a tekoi er a tourism development. Me ng mla er ngii a ureor el mo er a Oikull, me isei Minister, me a dirrek el chelsel a beluu er a Irrai, a Ordomel, me a tiang er a bdelul a Ngetkib el help el promote a tourism er a beluu er a Irrai. But at the same time, ng ngar er ngii a ungil olekerodel er a Irrai, bla bo er a ice machine er a Ngetkib, ng mla mo sebechir el ngar er a rechad er a Irrai e kuk me omond. Me isei, but kede mo er sel klebechel, ng tirka el sal mo imis. Chad er a Irrai me a chad er a Eim, sel ngar er a Eim, ng diak a mo medechel. Kede di, kede mera el mereng a sulel a Ambassador Lee me a kuk government me a beluu er a Taiwan er a ikel melemolem el ngeso er tir el olengeseu er kid. Dirrek el elii, e mlo sebeched el meet er a obengkel sel kuk transition team er kid, el kuk kirel a lomuchel a urered el kirel a tia el merael mei el 4 years. Me ng te reassess e lmuut el oltobed a ikel priorities er kid. Me ng kede di tmuu e start el oureor. Kid a kuk diak el kired el tmuu e kede ko dirk mo, ng kired el di tmuu el start el oureor. Ngar er ngii a ikel meklou a ultutelel a, hopefully kede mo identify e mo come up with a legislative agenda el mo tir a rechad er a Olbiil, el uasei kid a klou a ultutelel el kired el kudmokl er a di mereched. Kid a medengei a se ikel ta er a, me kede ta el dosaod a ua pension me a SS. We need to get them in line and secure a future er a rengeleked. Dirrek el kired el omes a se, me a ududir a rechad el dolemolem el increase. Let's see what we can do about that. We know el uasei ng meringel a delengchokl, and we have to continue to find ways and develop and diversify our economy. So that's, I think, some of the things that we need to work on. Ak mla kmo a se kmerael er a kebesengei el mo er a COP, a di last el soak el mo dulii a kmo se kmal di mereng a sulir a bek el chad er a Belau. Sengkio, of course, a ikel final a bo domuchel er a kebesengei. Tia el mlo merek el ongeua el ureor, e a former president, a Madrengebuked, a reached out, e mle congratulate, e kid a medengei a se, sel bla bo lemerek a sengkio, one thing that we need to understand a se kid a di chad er a Belau el rokui. Di betik a rengud er a beluu er a Belau, e kid a kiei er a institution government. Me ng ngerecheled el oltobed a ikel kakerous el uldesued, ng di sel bla bo lemerek a sengkio, e kid a di dmak el chad er a Belau, kid el oba kltarreng me a budech, e mo dmak el oureor el kirel a rebek el chad er a Belau. Ak kmal di mereng a sulir a techall el bla lebeskid a rechad er a Belau. Of course, kede mengiil a final sengkio er a kebesengei. Ng di kede kmal di mereng a sulel a Madrengebuked er sel dirrek el olengit er a budech me a kltarreng el kuk dorael el mo er mei. Dirrek el mereng a sulir a message el ultebedii er a kuk Palau Wave. A last, a board ministers a sumari a ikel updates er tir, mo er sel annual Employee Appreciation Day er a November 27. Sel Wednesday er a Thanksgiving. E kid a mereng a sulir a rechad er a Olbiil el dirrek el, you know, torrenges e address a tekoi me alii, sel Family Day a mla mo diak el November 22. Ng mla lmuut el mo er a semechel el mla mo November 29, ng okiu el a Thanksgiving. El Monday. Me ng mla mo diak a November 22 el holiday, me a lsekum kom mo er a leave, e ng either ng AWOL, me a lechub e ng ngar er a annual leave, ng diak el holiday, e. A di check er kemiu, ng di ko mereng sulang. Oh, holiday kulu. Me ak mla bes el mo kongkl a rechad el rokui el ngar tiang. Me ak mereng a sulel a Mister Kesolei, kuk omtechei er a media el ngar tia el obengked, Miss Reklai, me a dirrek el Ngeuakl, me a Jennifer. E kid a kmal ngar tia el Minister Udui, Minister Obichang, Minister Tmetuchl, Minister Uherbelau, Minister Jenkins, me a dirrek el AG, me a Lukes, Miss Al, me a diak ngilai a tokubets. Me a chief of staff. O, a uchul e ng ngar tia el omtechei er a minister. O, ngak a ngar tia el omtechei er a election commission. Ngak a betok el ungil el uchul me kede di mereng a sulang ngar tia el omtechei er a minister er a state. Me ng sulang. Oi, a lukes a omtechei er a Minister Victor. So, Maria Sorel, mo kot er a minister, sa. Question. Question. Open out loud. Me a ungil ta sils, President. Ng mla sebeched el congratulate er kau at this point in time, er a ungil election er kau. Kirel a ungil ta sils el mle ministers, AG, ministers. A question er ngak, President, ke mlo touch er sel tekoi er a transition. So is that gonna be like a formal transition committee, a lechub e ng ua di internally, like, already, tiang a existing aika, a kom di mo soiseb er a beches el 4 years? Ka kora mo soiseb. I think tia el explanation a uaisei, kora internal review, parang document el bo de share el mle public. Se bo el mle. Di kede review, mesa ikel ngelsengesed, dirrek el mlo er ngii a office er a dirrek el important part, dirrek el mlo er ngii a techelled el kuk meet er a Vice President elect. Oilouch, ask er ngii el uase join er tia el team, dirrek el kuk contribute a ikel kuk ka coming in as new part of the team, help er kid a ikel kuk osengem from the outside. El rak ng sel mlo merek el rak e ng earlier in this administration, this government. A Olbiil a mle pass er a llach el uasei, el a ministers a lmuut el mo modars a ngklir el mo er a Olbiil, el mo er sel confirmation process. Me ng ke lmuut el moldars, el a lmuut el moldars er tir, ng ngar er ngii a mo ngodech, at this point in time, ng ngar er ngii a mo ngodech er a existing ministers el ngak el bo mo er a Olbiil, a lechub e ng ua ngerang. Ia, me sulang er a kmal ungil ker, kede oumera el uasei kede kmal di rirurt el rokui el oumera el uasei kede mla mechelii a ureor, e soad el omelemii el mo er a ulebengelel. Me kede uldasu a uasei tirke el tir el teuid el bla de appoint er tir a bo dolengit er a rechad er a Olbiil el uasei mluut el mesterir a techall el mlo olemolem. E se mera el uaisei el ngar er a beches el llach, el a diak di el ministers a di el, me a ambassadors me ng kirir el lmuut el modars a ngklir. Me kede olengit er a ungil understanding er a rechad er a Olbiil, kid a di osiik er sel betengel a ureor, me aike di first e kede odars el rokui el mo. Ng diak dongil mo uriul. El kede orreched el uasei ng kede se Minister Uherbelau a mlo ta el rak, e ngar er a obis e ng mo metutk, ng di ng mo diak dongil, ng di first e ng mo. Sulang. Sulang President, a one question er ngak, ngak kid a AG, me ng diak dolosi tiang, me a AG, ng eko er kau, ng di ng mo er sel ngike el buik el miltemall er a dog pound er a Koror State. Me a kerik a uasei, le se er a kim a special press conference el obengkel ngike el director er a bulis e ng uasei a ureor a dirk ngar er ngii el olterekokl el uasei ngera mle uchul a kodellel ngike el chad. Me ng a question a uasei kede mla terkeklii el uasei ngera uchul me ng ngike el buik el ngera el telemall a mlo er ngii. Me mesulang er a ker e Mister Kesolei, as of el alta e me a rechad er a sel Division of Criminal Investigation a dirk melemolem a urerir. A di sebechek el confirm er ngii el alta e me a uasei ng mla mo er ngii a autopsy, me aki di mengiil er a report er a chad el te conduct, a toktang el te conduct a autopsy. Di quick el follow up. Because kede orrenges a betok el tekoi er a beluu. Ng ngar er ngii a suspect? Ia, kudengei er chelecha el taem el ureor a dirk ngar er a blil a bulis. Until e ng mei er a obis er kemam, me aki mo medengei el uasei te ngar er a ua a suspect. E really ngar er a investigation me ng diak el sebecham el dirrek el comment el kirel sei. Yeah. Okay. Ng di quickly, tia el point a soak el oker er ngii. Tia el di confirm me se ngera suspect, ng diak suspect, ng kora kmal diak a ngera el temellii. Unless ke mo identify er a ngera el suspect. I mean, ngera el uasei me ng sei. Kudengei er chelecha el taem, le ng dirkak el mei report er a obis er a Attorney General. Okay. Sulang. Okay. Kom sulang e AG. Di klou el di ulterekokl a question er a msa Minister Obichang. Minister Obichang, ak medengei el uasei Brian Melairei a ulterekokl el mo ta er tirka el sel bo lemerek a olengit a sengkio er chelechang, e ng ngmasech el mo ta er tirke el 15, 15, ta er a 15. 15. El mengilt el mo er tia el, tirke el ikang. Ng di sei kid el tekoi el dirrek el kmal betok a chad el mla er ngii el uasei, e ngka el Brian a kora kmal betok a lodengei, mla mo kede rak el ngar tiang. Sei kid el kora transition el uasei ng ngar er ngii a chad el mo omtechei er ngii. I mean, a kuk di soak el di nguu a uldesuem el uasei ng ngar er ngii le ng a chad el mla mo kede rak el ngar sei, meketeketang el director, kmal has a wealth of knowledge, me a ikang, ngera kora plan el kirel sei? Ia, sulang e Mister Kusole, ia ko kulekoi, ak di uasei ng ngar er ngii a mo omtechei er ngii. Ak di sebechek el dulii a uasei a Brian a dodemelii sel a government. Me meduch e ungil er a urel. Me meringel a kot. Omdid a ultil oil, e ng di ngerachel el kirel el mo mekedmokl, me aki dirrek el mo ousbech er a ungil recommendation er a Brian, er a kuk mle rechedal el dilak el oureor, e dirrek el mo consultation el obengkel a president, e merekong me medengei el uasei ng mekerang. A ngak a kuk di on a personal note, e ke mesulang el mention er ngii, ak mla start, kemam a mo er a confirmation. Me ak mla start el kora mera er a Brian el uasei a lengar er ngii a kora mlo mdechor el cheldechedechak e aki uong e mo outekangel. O, se kuk kmal di ngak a mo. Kom sulang er tia el kora ta er a insights el bla mo share er kid. You brought something up. Kede, ngka el Brian a ululekoi, a teblo el ululekoi. Mle manager er a CIP, e director er a Public Works. Ng mera el meringel a do omtechei ikel kuk ngii a mirruul el ngerachel. Ng mera el uasei a minister a locha mo omes el uasei, maybe sel ureor a deluut el mei ngii. At the same time, e ng kede ngar er a air, e tia hopefully a rechad er a outside a mesang. Kede dirrek el encourage er a rengeleked, a minister a kirel mo oltobed a announcement el ng tia tekoi me encourage er a rengeleked er a outside el uasei, if you wanna come home, ngar er ngii a techall. Betok a rengeleked el engineer me a ngar er a minister me kede help er tir kora di just get the word out there because we need people. This is nation building, me a dura er a CIP. Alii ke, kede ki mesaod er tia el closing out er tia el beches el building me a ikang e tirka a kmo uasei, boss, we have over 100 projects and more on the way. A uis mla mo diak el sebecham el betok a ikal diak el ua di sel a ureor. We need more people. Me ng mera el klou a ultutelel a we need people me ng tia kora di dousbech er tia el techall e di encourage er a rengeleked er a outside mo luchesii me a minister. Kemam a send a resume er kemiu el mei, el mle er tia announcement e dosiik er a rechad me mlai ikel ureor. This is an opportunity for us to grow and bring people home. Sulang. On that note, e dik, ko ker a Minister se, me ng kora kmal klebokel tia el beches el one stop shop or multifunction office. Ng locha mo open er oingerang, ngera kora timeline el mo mes er ngii el kirel aika el obis el start el mo ngera mo soiseb er a chelsel e ngera diak el obis er a government. Kemiu a, kom sulang e le kom omes er a structure e ng mla mo merekrek a. A di medechel el dongiil er chelechang el mo complete er a ureor a ikel furniture el bo dousbech er a chelsel a obis. E kid a ulemuchel er a ureor el mle moktek a uase kede olekeed a ikel rokui el permitting agencies me a ikel receive er a reokiak el agencies er a government el mo er a chimo el basio me ng mo telkib el beot er a rechad a lebong. Me a uchul kede a ngklel a ochotii el uase ngera mle moktek. Me ng mla er ngii a ikel uchelel a uldasu, e ng di kede omes el uase a kuk lorael el mermang er chelechang, e a kede dirk, kede mla identify a rechad el mo soiseb er a chelsel. Ng di at the same time, e kid a dirrek el mindful el uase a capital er kid a kmal dirk medechel er a Ngerulmud el klou el klalo el dirkak dokeikii. Me ng kede a uase kede, te ngera el chad a kmal mo tmuu er a chelsel aikei, a kumdasu e we're over 80% er a occupants el rechad el mo soiseb er a chelsel, ng dirk ngar er ngii a ikel tela er a, ng dirrek el kired el mesmechokl el uasei ng kmal ungil a lebong a lechub e ng sebechel ngar er ker. Ng di kumdasu e a cheldecheduch a mla lobedii obengkel a president el uasei ngera el agencies a kmal ungil el ngar sei el basio. Ng di ng diak a question el uasei, ng di matter of time kung e kede open, kede di mengiil a ikel premature. A president a mle walk through er elii el obengterir a rechad me ng dirrek el. Sulang Minister Alec, me lak kuk share kung setse, a ikel mera walk through. Of course, kid a medengei el uasei, most importantly, a ikel agencies el ngar er a already ngar tia el, se mle kurang er a rirellii er a ngar er a mong ngar er a bita er a Pink Apartment. Of course, tirke el rokui a mo soiseb er a chelsel a building. Kede dirrek el medengei, so that's SS, tax. So, a mle uldasu a se, especially tirke el collect a udoud el bo er a one el basio. Me ng sei kid a kumerang el uasei ng mle focus, me ng data, a building is full. Including er a immigration, el mla er a sel bebul a building er a blil a bulis, me ng move el mo er sei. So that will free up space el kuk kirel a BPS. Aikakid a, you know, aikakid a meklou el move el kede oldaktak, ng di sel klou a ultutelel a mo beot er a rechad a di mo er a one el basio, e harau. Di the other thing, a kuk luluuchais er ngii a Minister Eli a se, dirrek el one of the efforts er a finance a se, how to do more things online. Me kede di make payments online. For example, ua customs er a te kmal, me di mo er a mla, el lmuut el bak el me pay. Some of the things that we can do is just pay online. But still, a sel goal er kid a se mekerang a rellii el mo beot er a rechad a mong e harau el sir e take care of business in one place. So, public auditor, FIB, e mo sel building. So, sel website er a Bureau of Customs and Border, el all time el kmal, I mean, all the information are in one place. Di kuk di lmuut el follow up er a tekoi er a CIP, kuk mle bring up a CIP. A president a ta er a mle issue er a omko el tmuu er a obis e melemolem el lmuut er chelechang a tia el issue er a beches el, mo beches el blil a kelebus. Se ng kora ua ngerang a status er ngii, I mean, kede kora kirel kid er a sei kid el kora dirrek el kede dirk ngar er a overcrowding er a blil a bulis, a blil a kelebus er a time. Ia. A president a silodir a sel mlo merek el me kemiu e Kambes a dirrek el orengii el mo er a colleague er kemiu el update er ngii, me ng diak el sal behind a leng a bo. Sorry. A sebechel e president e uaisei er a ikel blame share a media er a last press conference. So, kid a medengei el uasei a kuk tia el blil a kelebus a kot el tilobed a udoud el about 2 million er a National Congress el mo mengetmokl er ngii. Se er a detuu er a obis e ng dimlak a udoud, e kid a ngar er a COVID, ng diak a ududed el mo kudmeklii. Me kede mlo olengit er a rechad er a Taiwan el uasei me ki mo ousbech a udoud er a stimulus el kudmeklii. Me ng diak el sal ungil dousbech er a tekoi el blil a kelebus, tia rehab facility, correction facility. Kede, a rengeleked a tuak, le kede olengeseu er tir el uasei mekerang sel letobed, e lmuut el sebeched el ousbech er tir. Me ng klou a ultutelel a tia el blai, me ng obong e meral, a kumerang el uasei ng five star facility. E le ng ngar er ngii a open area er a chelsel, e mo sel separate er a tia el population. A di luluuchais a chief a tirka mlo er a last year. It's been a year ago, er sel bo el mo mla, mo inspect a ikel ua el gate, me a chesimer, me a benjo, me a ngar er a Huriping. E I guess er a last el ouchais e te kirir el mo install e demonstrate e mo final e ngii a mo make a klalo. Tia el structure a mla merek. A di dongiil e ikakid el last el fixtures el dongetiu te merekong e. Me ng te mlo er a Huriping er a about a year ago. So ng di ko se bebil er ngii mla mei a, ng bai ungil bo er ngii a tour. Ak di medengei a se last ak bong, of course, a structure a mla merek, kede mengiil er a ikakid el last el ika. E I guess sel ungil timing a kumes er a dengki, hopefully, sel open sei me a dengki mla mechetiut. Mo diak de headache er kid a dengki er sel basio me ng timing is also useful kirel sei me ng kora klengeltengat that they're gonna be done at about the same time. Me sei a ngar er ngii a water tank er ngii me tia el rokir a duel a catch er a rang. Ng di sei kid el dengki me dirrek el mle chetituokel e kumes e kede on target el uasei hopefully early next year complete, me a dengki a obengkel el mla mo merek. Sel, tia el power e remurt er a east side. Remurt er a east side. Okay. Ungil sueleb el mei er kemiu el rokui. President, ak kora di oker el uasei chelechang kede omes er a elections er a beluu er a Merikel. E ng President-elect Trump, of course, a next el administration er ngii. Ng ngar er ngii a kora cheldecheduch a lechub e ng ngar er ngii a kora concern er a administration me a government er kid el mo affect a ikel tekoi er a COFA me a kora federal grants me a ngeso me a tia el soldau el blechoel mei le tia el administration er kid a kumes e kede mla smisichii a delongeled kid me a beluu er a Merikel. Me ng kora di soad el nguu a osengem el kirel tia el beches el kuk administration er a Merikel el uasei ngera ikel kora mo concern a lechub e ng cheldecheduch el sebeched el mo melemolem el melai er tia el ngeso. E diak el di el sei, if I may add, e ng ngar er ngii sel kuk beches el bill el ulsaod er ngii a Mister Kesolei el kirel a Olbiil a kirel mengakengei er a re ministers er kau me a re ambassador. E since e ng beches a government er a beluu er a Merikel e kede omes er a Belau el dean er a diplomats. Me ak kora wonder el uasei ke lmuut el mo oldars a ngklel a Ambassador Kyota. E ngak a kuk kumes er ngii el uasei ulekum a rechad er a Olbiil, beches a Olbiil a nguu el kmo ng omluut el tutkii e ng a kumerang el uasei ng meduch e meketeketang el ngar er ngii me kede ousbech a medechad el kora meduch el oudach el bail, especially el obengkel a beches el president er a beluu er a Merikel, me ng kora di soak el oker sei kid e ke mesulang. Ia, mesulang er a ungil ker, I have, I think, three other international interviews this afternoon. Yeah, number one question was tia el Trump as president er a Merikel, ngera impact er ngii el mei er a beluu er a Belau. Kot el ulekiu a mle sel compact er kid a mle milengar er a llach. Me ng a doltirakl er a llechul a beluu er a Merikel, e ikel ngeso el mei er kid el through a compact a diak, e kid di melemolem. Now, saying that, ng di ng kired el dirrek el mo aware el uasei, ikel federal programs, whether ng ngar er a beluu er a Belau me a lechub e ng beluu er a Merikel, a lsekum a policy er a Republicans a dodengelterir el uasei ng sorir el cut a ikakid el programs. E ng ngar er ngii a techellel a possibly a rua food stamp program a mo olengesonges er a beluu er a Merikel. Because a Trump a oumera el uasei they're too big and they're giving away too much. Aikakid a may have an impact. Maybe bebil er a ikel federal program el dolai el through er a kuk a Ministry of Health, me a Education. There's a possibility le Congress er a Merikel a sebechel el mo cut back a ikei. Di tia el treaty el obengkel a beluu er a Merikel, tia el 20 years el kuk ikel udoud er a compact, diak el kirel ngar er ngii a impact er ngii. Dirrek el kuk sel denguu er a ikel kuk plans er a military er a beluu er a Belau. Kede oumera el uasei ng bai mle administration er a Trump, e ikei bai blo lolisiich. In fact, e ng kede remember sel mle, the only Secretary of Defense who only mle visit er a Belau, Esper. Sel taem e ng mle visit er a President Remengesau, e sel taem e te milsaod a ikel radar site, me a Belau, of course, e ng kilengei, sel taem a President Remengesau a mle invite er tir el uasei bo moruul a base er a Belau. A rechad er a Merikel have not said el uasei ng sorir el meruul a base er a Belau. They will have, sel lolekoi er a rechad er a Merikel el uasei ng sorir sel flexibility. So, a ikel, really ikel facilities el loruul er a Belau a more for preparedness. Lsekum ng mera el uldikel, we're prepared to defend, we're prepared to advance er a klisichel a Merikel. That, sei a moktek me ng ikel radar sites a di remurt a technology er ngii, a diak el sebechel betok a rechad el oureor er ngii. Me ng sel domdasu a sei like a marine base el ua Guam me a ngerang, ng di kid a dirkak debo er a ikakid el tekoi. Ng di improve er a ua port, me a airport, a kumerang el uasei kid a di melemolem el priority er a beluu er a Merikel. Of course, e ng kid a ta er a ongtid a mo olengit a udoud el kirel a hospital er kid. Se mo require a additional udoud from Congress. With Trump in office, e maybe mo kmo sei ng diak, kemiu a mla me enough. Diak dodengei, aika sel dub. Ng di kede melemolem el uasei, you know, we're a strategic partner, we work together, and kirel mera el ungil cheldecheduch, me ng diak de give up aikei. And I think if anything, Trump me a Republicans were really the first el el kind of emphasize er a threat er a beluu er a Sina in the Pacific. So if anything, ak bai omes er a Merikel el uasei they will take a more active role el ensure el uasei economic development er aika el beluu a meklou a ultutelel, dirrek el a partnership el omengiil a beluu er a Merikel, and bringing US business out here to invest er aika el beluu. I think those are all positives. Ngike el one er a economic advisor, part er a economic advisory group er kid, a ngklel a Doctor Watson, Peter Watson. Ngike el mle appointee er a Trump, uaisei, el mla er sel DFC. So we have Republicans and Democrats that work with us. Also, tirke el advisor er kid er a beluu er a Merikel, tirke el Jeff Farrow, ngike el Democrat. Ng di ngike el number one el kuk help er ngii er sel bita el side, a mle chairman er a Foreign Affairs er a House, Republican, Ilana a ngklel. And just announced recently, ngike el Mark Rubio, el senator er a Florida, which is where she comes from. Just so happens mo Secretary of State. So, a kumera sei kid el relationship sei kid, now more than ever we need to invest in. And I think that's one of the things that dulu ouchais er a rechad er a Congress er a Belau el uasei ng kired el continue sel obis er kid, of course, a embassy, but sel effort er kid el reach out and stay in contact er a Congress er a beluu er a Merikel, me a, of course, a president, executive branch, a klou a ultutelel. Le aikakid el relationships a klou a ultutelel. Ngike el dirrek el mo head er a, there's another agency. Mle chairman er a Armed Services Committee in the House, er a dirrek el mo National Security Advisor, mo uasei ng mo take over sel position er a Jake Sullivan. I think his last name is Waltz. E ngike se klou a ultutelel el sumtang er a Armed Services, te medengei aika el kuk importance er a Belau me a Pacific el kirel a kuk klekerengel a beluu er a Merikel, and it's important to have that person er a chelsel a White House to help el advise er a Trump. So, a kumera el uasei, in general, a sei aike el kuk, aike el ngar er a plans er a rechad er a Merikel a melemolem. Diak kmal impact er ngii. Le, oh. E kid a kmal olengit er a rechad er a Olbiil, ak medengei el uasei sel kuk sorir a rechad er a Olbiil el uasei ng beches a government me tir a mo er a aikakid el, se ngera? Ng ngar er a rokui, me kede di olengit a se kom omekek a komiu, kid a Minister Obichang a mla tebedii a tekingel el olengit a ngeso. Oi. Ng di, it's important for each minister and ambassador to go report and ask for the opportunity to continue. So, kid a, of course, kede rirurt, e a se, kede olengit er a techelled el melemolem. Me a Ambassador Kyota, sel role er ngii el diplomatic corps, a ngar er ngii a value er ngii el mer kid, sel dekekerei el beluu te recognize er kid. So, maybe ng a sel, at least el besa techall el melemolem, and then at the same time, you know, maybe a rokui el bo lsoal retire, e ng sel ngar er sei, ko se, e ng ngar er ngii a next el kuk mo start. Aika, but kede besa techall el bla lomuchel a beches el government er a Merikel, we need the best in the house to help us with that transition. Sulang. Minister Iyar, ak ng kora di soak el oker le mla er ngii sel agreement er a Koror public land settlement el obengkel a government. E ak chiliuir se er a ktirk ngar er a Oreor. E se kumdasu e ng locha mle expire er a February er a 2022. Me ng kora di soak el oker el uase ng ngar er ngii a kora cheldecheduch e kom mla mo sebechemiu, kom mlo sebechemiu el finalize er sel kuk beches el land settlement er a Koror State el public land el obengkel a national government. E okor e kmo a ta er a kerik el mesa keileb me lak di kuker a ker. Ko di mle soak el oker e Minister Udui er a kirel sel beches el regulation el kirel a savings bonds el mla pass er a Olbiil. Me kora di mo ouchais el uase ngera kora, me ke, oi ngera mo muchel a urerel. A dang, e kom e ng kora kmal betok a kerik. E ungil, mo outekangel e President a confirmation hearing a locha mla muchel me. Diak mesulang e General, a kirel a kot e ng soad el mereng a sulel a leadership er a Oreor, tirka el rubekul Oreor, me a governor, me a speaker, me a rechad er a Olbiil, me tirke el chedal a chair, me a members er a KSPLA. Kede mera el mla er ngii sei kid el kuk agreement er kid me a kabelment er a Oreor el ngii a mlo merek a klsel e kede ulemuchel er a cheldecheduch kid me tir, e ng di ng dirrek el mlo betok a chelebengelel a diak di el beluu er a national government me a beluu er a Belau me a Koror State el dirrek er aika el mla mo hotel a rak me a derengel er a, me a cheldecheduch a mirrael, e a mlo ulebongel el ureor el, diak el ulebongel, sel ua el kora ureor el kuk kim blo mongedmokl er ngii a mle soad el tobed a surveyors er a kid er a Land and Survey me a ngike el kuk chad er a omeluk el chutem er a state er a Oreor el mo me sal kmal limiu aike el chutem el meliuekl er aika el national facility er a chelsel a beluu er a Oreor. Bo doterkokl a sakai er ngii el bo lemekedmokl a map er ngii me bo lekltukl me a bo dolemolem er a ureor el merael el mo er medad e at least el kltukl a sakai er aika el ua tia el obis el ngar tiang me aike el bebil el ngar er a chelsel a beluu me ng. Sei kid a doureor el obengterir e again, diak el beot el tekoi a doureor el obengkel aika el state government, onguniu beluu er a Oreor el ngii a kmal mla el tekau er a klou el ureor el me lmuut er chelechang, e dousbech, kid a melemolem el ousbech aika el asset er a Oreor, tia el operation er kid er a government me ng. Sei kid a kora current el status er a ureor me a negotiation el merael er chelechang me ng. A le kim lmuut el mo continue er ngii er a after aike kid el mla mekedmokl el map me a ngerang e ng diak lokol kuk me meskemiu a update er a ureor. Mesulang. Next question was for me. Jennifer, can you repeat the question? Sel bonding regulation el mla pass er a both houses, se ng uaisei, e kom kora mo omuchel a urerel, a bang. All right, if I can just back up, the work that we're doing regarding the retail savings bond and the regulations for bond issuance are related to the Debt Management Act as part of Fiscal Responsibility Act that we are implementing. Part of this is to establish a institution for the management of debt and investments for the Republic. As we become a more wealthier nation, we have less opportunity to receive grants, and we need to find better ways of resourcing money to fund our development. One of those ways is debt. Normally, we borrow from other institutions and countries, but the other option is to use savings bonds or other bonds like green bonds, blue bonds, to raise capital for investments, for infrastructure. The model that we are using now is from Japan. Japan uses savings bonds to raise money for basically their development bank to fund infrastructure and investments. We plan to do the same. The retail savings bond is the first one that will be issued, we hope, sometime in January, after the new government is installed. Part of the reason why the timing is that way is because the actual product, the savings bond itself, needs to be packaged and presented to Congress for approval before we release it to the public. And that's for security purposes, make sure that any debt the Republic issues is endorsed by Congress. So that's the next step. I think you'll see, come January, with our new institution, our new regulations, and the help of the Japanese government, we will be launching the actual retail savings bond to the public. Minister, while I have you, can you give me, like, an update on the upcoming symposium, the dates and what's gonna be discussed, if any? Thank you, Ngawak. The symposium, annual event that we've had since around 2012, we have rebranded as a development symposium. That will happen next week. We have positioned this symposium the week before Thanksgiving, so it's always same time of year. This will be next week. It'll start with some events, seminars, workshops from Tuesday, and the actual symposium day is on Thursday. And we invite the public to come. There is no registration, no fees to attend these events, and we'll be highlighting several development projects that the Republic is working on, including some recent issues that the public should be aware of, like cybersecurity, digital residency, other digital initiatives, as well as the social protection, which includes the project to develop taro production in Babeldaob. So I think there's a lot of interesting presentations that will be made next week, and we invite everyone to participate as much as they can. We also want to highlight that we're also getting children to participate as we did last year. Our planned event next week will be to have kids from the high schools come in and prepare a national budget. I think that'll be very informative for our youth to understand the issues that are involved in trying to manage our revenues and our expenditures. Thank you. We actually do have one. President, ke mla mesaod er a transition team er kau me a mla meet er a Vice President Oilouch. Di ke mesaod el kmo se ke mo oldasu a ngklel tirka el rokui el minister me a. Tilecha sebeched el assume el kmo se el a Vice President Oilouch ng mo Minister er a Justice. Ng uaisei. Minister Gaafar, ng diak a update tia el last week e milsaod er sel truck el mla er a Surangel and Sons, mla tuobed a calendar er sei, me se ko mo meruul a calendar e mla tuobed er sel truck, e a sel mammogram truck. Sulang er a kmal ungil question e ng ua kmal ungil ta sils me a bek el chad. Ng kirek el mo check er a calendar, ng di so far, kumdasu e te mle screen er a 36 el redil, el mostly te employees er a kombalii e kmal ungil a turnout, so ki dirrek el kora milengit el uase ng ua ngerang a turnout er a seikid el particular event, and it seems el uase ng kora kmal ungil merael, so I'll get back to you, e stay tuned er a kuk calendar a bebil er a similar activities, ng kid a Landisang, COS el mla ouchais er a Melekeok er a West, November 25. E dirrek el di kuk tia el techall e update er a ngar er ngii a rechad er a SPC, sel Pacific Community Public Health Division, ngar tia el week el kuk mo olengeseu er kid er a tekoi er a surveillance er a upcoming el South Pacific, ko meng a Pacific Mini Games el bo de host er ngii er a next year. So ng dirrek el kuk ngar er ngii a kora planning er a ureor er a tekoi er a surveillance er a rakt me a dirrek el injuries er a tia el merael mei el summer el kid a mo host er a Mini Games, so di dirrek el ta er a update. Sulang. Ko meng a di last el kerik, ngar er ngii a, di soak el mo medengei el kmo se ng ngar er ngii a, is the government taking an official position er a ta er a klou el kombalii el mla sue er a one er a newspaper er a beluu er a Belau, ngar er ngii or no? Is the government taking a position? Ng diak a position because, you know, ng diak a kora statement or anything or lechub e ng diak a take a position. Ng diak a. I'm just asking for a comment. No, ng diak a involvement er a government, e tia private to private. Yeah. Sulang. President, Miss Louie, ng ko di soak el oker el uasei ng kmal daitai el tela el absentee a mla mei. E bo mberik e di keria Minister Ngirael el uasei ng ngar er ngii a Japan Airlines, March 21 to 25th. E kora soak el sei. Me a di ke bai mention. 1839. Yes, sel flight, el charter flight. 1839. Se part er sel president, el obengkel a former Prime Minister Kishida. El kirel a resumption of flights er a direct flights er a Narita el mei er a Belau. So se sel, se er a PALM meetings, a president a mla er ngii a specific request er ngii el kmo se a bal el mo telo mo ua ikel flights. E me ng, yes, I believe that se kid a honor se kid el commitment. Hopefully ng charter, e dirrek el merael el mo regular flights. E debsa techellel a, ng ua merek a reministers me a sel, debsa techellel a Mus Lui, ngii a chairman er a election commission, ng kuk sel mo er a ulekoi er a Minister of State el mei, e kuk mo update er kid er a ikel kuk tekoi er a sengkio. Oi. Sel me Mus e di mo update er kid. Tela sengkio el medechel, tela klok a mo mla counting, tela klok a mo merek. Oh, ia. Me ng mesaul e President, ak medengei el uasei aika el, this, aika el information el bo kultobed a diak di el candidates a look forward to, supporters el rokui me te dirrek el mengiil. Bo lmuut el afternoon, e a absentee ballots el bla dengai a 1,839. 1,839. Ng ngar er ngii a 469 el confine, me a walk-in. Me a uldakiei el rokui el bo domuchel er a afternoon a 2,308. A ureor a mo muchel er a 4:30 er a National Gym. Okay. Submit a ikel nomination er a rechad el mo er sel new hospital administration, sel mo, el chad el mo rurt er a hospital. Ng mla mo er ngii a forum, ng mla mo, ng ua kirel ker a ureor el kirel tia kid el kuk, sel llach el mo create er a beches el rurt el hospital. Er a kmal ungil question. Ng uaisei, sei a kora kmal meketeketang el doureor el kirel. Kumdasu e ng ngar er ngii a one er a nominee el mo er a board el mla modars a ngklel el mo er a Senate. Ng di pretty much ng mla mo er ngii a quorum. So te mla organize, e mla mo er ngii a chair, kora interim chair. E me aki mla mo twice el ki meet el obengterir el kuk omes er a plan er sel transition period el kumdasu e ng ngar er ngii a four preconditions el ngar sel llach el kired el kudmokl er a uchei er a bo er ngii a full transfer er a governance me a management er a BNH. Ng kora soad el mereched el mechelii a ureor le ng kede medengei el uasei ng kuk ngar er ngii a ta er a medal a ureor el kuk omes el kirel a beches el hospital. Me ng soad el as much as possible e kede kudmeklii sei kid el transition me sel kuk bla el temed el meluk el mo er a beches el hospital e bla bo el in place a governance structure er a beches el hospital. So, oi, ng mla mechederodel er sei kid el board, e aki mla start el oureor el obengterir el omes sei kid el conditions el kired el meet er a uchei er a lebo er ngii a full separation. Ak di meskau a bebil er a example er a kora ikei kid el ureor el bo dongedmokl a tekoi er a budget, me a personnel, me a tekoi er a procurement, me a ikel bebil er a federal grants el kid a melai er chelecha el taem, me se mo ua ngera a teletelel a funding el mo er a BNH Authority as a separate entity from the ministry. So ikei kid a bebil er a kora ureor el chelebangel, e of course, kede continue el obengterir el mengedmokl er a ureor. Sulang. Me a le last el kora Minister Udui. Se er a press conference that I missed. I hope ng dimlak el mo saod er a last press conference at least. Sel te mle announce er tirke el uase ng ngar er ngii a ikel license er a pachinko me a el were being advertised, ng ngar er ngii a bla accept er tir el kombalii. Thank you, Dave. We did issue the regulation for the gaming licenses. Those are for two virtual pachinko licenses, two digital lottery licenses. Regulations have been approved according to law, and we have put out an announcement that we are now accepting applications. We do have several expressions of interest and initial documents submitted for the applications, and we will be reviewing them. We've given extra time for applications to come in and for us to review and to work with the people who are interested in obtaining concessions to process their applications. So we know there are people interested. We do have at least three in hand right now. We have not looked at the completeness or whether they're acceptable or not based on the regulation, but we are expecting to do that over the next month or so. Thank you. I think that's the last question. Thank you. Kmal discussion. Kid a medengei sel bek el press conference e ng soad el recognize er tirke el tokubets el public servants el tir a mesiou er kid er a bek el sils, el tokubets el sils er tir el burde er tir. Te nguu tia el techall e bo de congratulate er a Kiblas Soaladaob, me ng ngar er a ministry er kau. Happy birthday. Ngii ke medengelii e ng uakl. Me a dirrek el Norma Mersai, ke ngar er a MOE. Congratulations, principal er a skuul er a Irrai. Me a Gary Lynn Ngirmat, ke ngar er a MHHS. Me a dirrek el Ke Aloha Kiomasa, ke dirrek el ngar er a MHHS. And lastly, ngar er a Mafe, Masao Asanuma. Happy birthday, sulang er a service er kemiu el mo er kid a rechad er a Belau. E te nguu tia el techall e de lmuut el kmal mereng a sulir a rebek el chad er a Belau. Kid a di ulemuchel e dimlak dosus er a Ibedul me a Reklai me a rubekul Belau. Pilu. Ebil Reklai me a remechesil Belau me a rebek el chad er a Belau. Ng ngar er a beluu er a Ngcheangel el mo er a Hotsarihie me a ikrel a beluu er a Belau. Kede mera el mereng a sulir, e kuk mle tune in e olengit er a klengeltengat er a Rubak el Dios el mo er a rebek el chad el ngar er a Belau me a ikrel Belau, e dirrek el tokubets el olengit er a nglunguuch el mo er tirke el chad el kuk ngar er a komel er chelecha el sils el typhoon a mera el dul tir. Sulang.